heddiw dwi'n mynd sôn am fy hoff lyfr. Nawr, fy hoff lyfr ydy Animal Farm. Tro cyntaf darllen y llyfr, o'n i siŵr o fod yn tua 15 oed, tua 20 mlynedd yn ôl. Ond, oedd y llyfr yna wedi gwneud argraff mawr arno fi, ac i fod yn onest, dwi wedi darllen pob llyfr George Orwell. So, chi'n gwybod pethau fel 1984 a popeth arall hefyd yn y cofnod yna. Nawr, beth mae stori Animal Farm amdano? Nawr, os ych chi'n gwybod am yr ffilm sydd mas yn 99 neu yr un sydd mas yn 54, chi'n gwybod falle stori am anifeiliaid fferm yw e, ond mae'n llawer fwy na yna. Beth yw ei alegri am beth oedd yn digwydd yn Rwsia ar dechrau'r ganrif diwetha, a siwt oedd y bobl wedi cymryd dros y wlad a cico mas y zar. Ac yn y stori, yn y llyfr, mae'r anifeiliaid yn cico mas y ffarmwr. Y peth amdano'r stori yw, mae e yn sôn am sut mae grŵp bach o bobl yn mynd ar ryw syniad da ac yn newid lles ei hunain. So, ar y fferm, mae'r moch yn dechrau acto fel y ffermwyr ac yn camdrin yr anifeiliaid eraill. Nawr, os ych chi yn hoffi ffilmiau, dwi'n awgrymu bod chi'n gweld yr ffilm gwreiddiol ac yr un dath mas wedyn yn ddiweddar, ond hefyd edrych ar y ffilm dath mas llynedd o'r enw Mr Jones am dyn o'r Bari aeth i'r Soviet Union a gweld gyda llygad siwt oedd Stalin yn trin y bobl ar y pryd. Achos ar y pryd oedd y byd yn meddwl oedd Rwsia yn lle arbennig o dda. Ac roedd pobl yn cynnwys pobl o'r New York Times yn dweud celwydd am Rwsia a dweud pethau positif amdano fe tra bod y pobl yn marw. A dwi'n meddwl Mathias 20 miliwn o bobl neu mwy wedi marw ar y pryd yn Rwsia oherwydd bod diffyg bwyd a siwt o Stalin yn trin y bobl. Nawr, dyna fy hoff lyfr, ond mae pobl yn meddwl bod y llyfr yn un hen ffasiwn achos bod e wedi cael ei gosod mewn rhyw pryd o amser yn y gorffennol. Ond mae e yn dal yn dweud rhywbeth i ni heddi. Chi'n gweld cyflogwyr yn trin y gweithwyr mewn ffordd drwg. Chi'n gweld siopau, pobl sy'n perchen siopau mawr yn perchen yachts mawr, a wedyn pobl sy'n gweithio yn y siop yn cael 0 contract hours. A beth sy'n diddorol amdano fe hefyd yw siwt mae pethau yn newid. Ni'n bio nawr pobl hen am beth sy'n digwydd yn y byd. Ond, os chi'n mynd nôl i'r 60au, oedd y pobl yn brwydro am fath o system gwell. A pobl sydd yn rhedeg y system nawr yw'r pobl yna oedd yn ceisio newid y byd yn y 60au. So, tybed, pobl sy'n gwrando ar Greta Thunberg yn 50 mlynedd, ble mae hi'n mynd i fod? Ydy hi dal yn mynd i fod yn brwydro dros yr hawliau mae hi'n brwydro amdano nawr, neu ydy hi yn mynd i newid? Gewn ni weld. So, newch yn siŵr i chi'n darllen Animal Farm os mae'n werth i darllen, ac i fod yn onest, dwi'n meddwl mae fi wedi newid fy mywyd i. Nawr, o dano fan hyn, gallwch chi ysgrifennu beth yw hoff llyfr chi. So, hwyl am nawr.